hasuto di perjul marah. Oh no. Dan kau mau perjul.
Mula temadihita sa luho na mula temadi Tuhan. Bama amang permusit namin godang marmeme. Tujuh lo ma. Anak tujuh lo.
naroha dihita ka na maramarangi sa luho na anop peta pangido si Tio nei sa halimangido kodang si Tio maitan non kapasa majo tupar burota boru bere ibebere nang boru ni dong atas sepadan Yaka boru muna dot bere muna na adong di hutan taon holo elah holo ala nilas rohanami dinang majalo pasu-pasu parbugason imalay nami siya joron itu hata siyang giyak manyan di pasu-pasu Tuhan pasu-pasu parbugason na di pasahat ni huriata apalah nak kinod di gereja siya giyak gabe rumah tangga na hasil marsogoti di jolo ni masyarakat tarlumumi ma di jolo ni tuhata jadi molohami enyan buru pangidakwihan akaburu na ihutaw majo apalagi ba pala buru takas jadi siarong do guli nautik jadi mulai ate ma ikupasado Iya. kudu tuhamu boru na dihutaw oh sebagai juru protokol teh iya woi atuk sosok dia behami boru muna rola manoba-noba hamuna ula-ula nami holo elah holo segudang mapasu-pasu muna na petu hami akata tulaon asa martaba-taba akalas ni roha di hamu nang mati tu jadi son di bar musik nami di roha manoba-noba hula-hula nami bedawang magudang mula-mula padu magedamang tugodak hitio-tio padu mudamang tugodak soba tu mata nomor 2 de bata tu juara na torop asa tiar ulota para dikion di pasu-pasu tuhata jala las bain padu mudamang ma tu godang lihat-lihat godak soba-soba padu ma sudi amang iya Emang, Mak. ma perbusi atur
mana mo kapinagan jamba kumuna marbiso mana ka kapilo permuna sori masilo na bitaw mo kumuna Maula te batarok tutuhan di bagasan opason kuidahami balgani holong ni rohamuna dolas ni rohamuna mamereng aka hula-hula muna dok mana pada hula-hula muna saluna takas do kuidahami dia kapabainam muna marhite ya kasih si zaman di tangan muna nani ulan tangan munai tibe kamu do mare tangan naming hami aka sudah na hula-hula muna anggi apa tu ara kana mangiut ditabai tua maka pas-pasuna di hamuna saluna boru nami do hela nami akai boto nami nang akalai nami pe sudima muda raja di pergelengon nami atong dohora nami atau hamuna gajang mau umur muna tujulan neron ditabai tu hamba aka pas-pasuna dia lumomi ma dia ka pinopar muna akan au pinupusto di nami ya kana bersikola pa ditabai tu hamba ka parpinoto ada habisukon na seto hade asa to tombar bisu dia ka parsikola atong dohora nami atau hamuna sauna hata di sini silupa saluna asa balita mapagabe na tinutabuhan dihita sa luna pinopar ni mangatasi boru bere pe sa luna arita magabe asal matatok kita marsi paulolohan godang sabi-sabi bamato alang-alang deri bay
gali. Sidwa man na itiyo binamay sa panguhatan. Bahay magundang si Tio Ilas padung matuwasatan. Sana dua tul. Horas, horas, horas.
sai di juri hoina nang petimbo dolohi di nakohi ho dakke aho mandere muru geleng mo nang pesihir sidabuan do tupang di baik koina dakke aho mandele merbudu geleng mo nang pesihir sidabuan moti sudeina burjumi humoko pami Raja nami tok kami yang betul mau lo sama mata raja ni bulan iba tok kami yang betul mau lo jais iba mana mau tuis tuh berbeda boy terpatu pahami nalahwar pulmuna hauna raja ni bulan nami asam dia raja nami paguri ni si pangan no pasat tamyon ang dia sonde nomor 2 bakal nomor hak to minna dan jaga dan
Tusono pesi paguri sa pangalan ng kapatupahami. Tuhoras na mahamong raja ni Hulugan namin. Mas mahami na mga yan. So ni masiro namin, ihonggan raja ni Hulugan namin. Kami madala oras. Oo. Masa tayo may kinamin. Kami madala oras sa namin. Dali ba si Jalang?
ini rohata sadarion imanok terpasu-pasu baru nami dohot beremu idokon na tua-tua hot pe jabui saya tong limar gulang-gulang sedia pe berei mangalak boru saya hot dei boru ni tulang nuaeng yang godi hami nunga sisa de boru hita teh mulai sadarion marapara mahita mula dong ulau ni yang nakot tahun mula hamu jolo hami madipudi mula hamu dipudi hami madijolo asa disoku jalo hami do sinabot ni borutai otik sosadia ipaso-paso tuhat tamaon asa dohonon nami so kata nina tua-tua titim mana tinopa odok palu-paluna mau lutuk songon ipe na boy upasatami songon titim marakup saya tuhat tama namanggohi pasu-pasuna menganggap boru nami sendiri mawon jala mau dijolo nami boru tawa torok mau jadi ipe boru nabi tubulu ma sipang tubuh diho hami ma painut mau tu kadok perupani di rumah tanggamu na muse sidik hamuna di rumah tanggamu na Tuhan mido hamuna mengalu-alu unang mengalu-alu hamuna langsung tu para nami nabi tubuh asabui ham mangalean nasihat dok poda tu bere namion jadi sokoni madi hamuna para nami mulate godang madi pasar roha nami tu hamuna toho mai tatu tunak sisa de boru di nama jalo sinamot hamuna siapa muru muna sinamon dagudangi sebagian di pasar hamuna tu hami mulate godang madohon nami tu hamu agia mania dia nak kotau baru tahun sedalam ditabai tu hatta ma pasu-pasu dinasida keluarga na bahagia gawe matotong akan aniulan di tanganna asanggia tujuluan niaron lam gumorang dobe akasinamot naza lota sian nasida jadi sokoni madohon aku tuhamuna para nang boruniba tuhamuna ibu tonami lain nami di bagas sadarion marlas ni orang hita lumobi hamuna lai nunga seorang marha sora be berenami siap budano agia matotong lam ditabai tu hatta pasu-pasuna di hamuna dilian akah hipason tabak akah pacarian asa dohono nami ma ador haduk kami na patugu-tugu lebu ador ratiti patugu-tugu korbo nang malaiku do ibotokku saruma tua bayu tiu pahopu melutung boy ni an satu namar nini marnono matutu mahami menabi tulangi hela nami badamang ma musik no partisi Amang rasa bulu sedari mainan inam suri bareng sedari dihamura otak dosa lupa narodu pesta uju dianak nabio bau berali berporo berdabuk kamu bulan di bawah narau pasahato titik marakubo baru tujuh romuna nadia naroro buluk namartaku buluk kisur rasuna di jaro maju timaraku tidak mahaja pasu-pasu datar ya ururan baik pacoman direre saya hotoi boru liburan boru seperi ala bere saya hotoi boru liburan boru seperi ala bere
bima inang solibere Setabi di hamu dari atalolo Sai horas tawe Setabi amang raja bulu Setabi inang solibere Setabi di hamu dari atalolo Sai horas tawe Amang raja bulu Setabi inang solibere Setabi di hamu dari atalolo Sai horas tawe Setabi amang raja bulu Setabi inang solibere Setabi di hamu dari atalolo Sai horas tawe Saat disoru sahan ma Tungkong nabiya Lele hitam amoru sahan ma Tungkong horas ma Horas ma Horas ma Horas ma Horas ma Horas Oh Raja Nabi. Naporu ngalas rohamu ate Ngabe tulang ngalas rohana. Iya. Ipasu-pasu Tuhan tamai keluarga na berbahagia. Matutu. Di tonga-tongata nang dijulun itu Tuhan ya teh. Amang baru dison rodo hami. Mabuan ulus nagajang. Pangiduan mau natong tua mata nomor tua de bata. Gajang mau murmuna dua. Matutu tulang. Na baruku doh amang baruku. Sitoro Rabu nunga naik pasaton nami ulus Sitoro Rabu songong min manak pita nami tu amatan nomor tua de bata ditongos amat tadi bata matong toropak kapinopar digo parami Matutu Raja asa Nabi. dapat ma songon ni dongi na tua-tua ador hadupang ma tugu-tugu ni lobu ador atiti tugu-tugu ni horbo nang sauruma tua maho pari ngirik pahupu satu nomor nini satu tok tu nomor nono Matutu. lima pangiduan nami amak permusik kami naik pasaton ulos pasamo mahami tu na baru nami dotu amang baru nami badamang ma musik na bertusi Ulos bersama kau Ulos negeri sigat cakabu Pasatok mulai sigat sabut Pasatok itu binario Bagi doa Tuhan Marhide-hide ulos bersama kau Angiat pahi masih cara horas-horas Cara mepensar rumah dua hitam Anak pinung kagawiranku Baru pinung kagawi parumainmu Masih ajaran hidayah karahura Pature hidayah karahura Meka Tapa sidik mapa selisihan Taraulah mahorong nasihat Tuhan Taraut mahorong namasiha horongan Rapa ulu taburorang kudoruan Ulos bersama kau Ulos nauli sigat cakrawun Pasatok madungolai sirat sabun Pasatok madungolai topinarimo Bagi waktu Tuhan Marhide-hide ulos bersama kau Angiat mahi masih cara horas-horas Dalam bepeng sama dua hitam iya